Akadamang dainang dohot sudah hita aka nanya holongan di bagasan kuarni Tuhatta Yesus Kristus horas ma di hita saluhna totong dua roh mengibati hita Pastor Markus Manurung OFM Cup laho patol hason hatani Tuhan di minggu nasomal napa 30 sadahan tahun B ipola holong nagok maradopo debata doho donga jolma pajaho perjulus ya 5 Musa biduonom ayat 2 satu onom pajaho paduaon sian surat tuhala Heber bidu pitu ayat 27 tu 20 walu barita nauli sian Markus bidu 12 ayat 20 walu B sahak tu 34 pajaho perjulu sian 5 Musa paingoton asa dihaholongi bangsa Israel debata sian nasa roha nang sian nasa ati-atena jalan natarida di bagasan nama kaholongi dongan najolma dihirim debatado bangsa Israel asa uduk tu padan ni debata ay nunga gawe debata Tuhani nunga gawe debata situ tu Tuhani tu salhu jolma na pinilina ay nunga jumolo debata makaholongi hita jolma song sahala na marhapor siyaon dihirim debatado hita makaholongi dang marhite-hite pakilala sabing alay ikopaltak di bagasan parnguluan pajahaw paduakon siya surat tuhala Heber pada dahon Yesus nagabe malim bolon na buhay paluakon sude jolma doho sikop ay gabe parhitia do Jesus song sahala malim bolon na badia napolin saksak dang marlaw bota ala ni Jesus ima anak ni debata na hot sikop jalana so tarasam sa liling na barita nauli di minggu nasomal na 30 sadahot tahun beon martarias taringot namar siya holongan di patadaho jesdo rumang ni holong na baru naso holan makaholongi debata sabing alay ko do makaholongi donga jolma alani ido asa idok ko Jesus haholongi ma tuad debatam siya nasa ate-atem siya nasa roham siya nasa pikiranmu jala siya nasa gugum haholongi madungam mo jolma songon na makaholongi dirim danga dong patik na tibo siyan patik na duaon makaholongi sa penggol hata alay kok jala bagas lapatan na murado honon alay maol ula honon makaholongi dang na holan hata sambing alay ikopalta di bagasan parulaon makaholongi dang holan pamikirion alay komaraku doho ate-ate roha di bagasan pabahenan makaholongi dang naholan gora-gora ni jolma na marhapor siyaon alay maraku pakilalaan jala pabahenan si ganupari ikod di jakko jala di halaso jolma do salhu pabahenan na dinggan na binahini debata ikod di patuduho jolma do para buwe ni hapor siyaon na marhite na makaholongi debata di dia pe manang sadihari pe ikot tolak do jolma mengalusi akahaulion na pinatupa ni debata ima marhite na makaholongi debata nang makaholongi doan na jolma danga dong pamikirion na marbolak-bolak ala ni agama suku horong do akana asing dos saluhu jolmai na ikon haholongan makaholongi debata doho donga jolma dan ulau nagotap di perdalanan alay sada parulaon nasaluhut gok jalahatus songon ulau ni Jesus na dipatolhas di pajaho peduaon saluhu hadirion ni jolma ikom marlabuan makaholongi debata nang makaholongi donga jolma
roha ate-ate pikiran nang salhu hagugon omma suhat hadirion ni jolma maka holongi debata nang maka holongi dongan na jolma omma marlapatan maka holongi debata dang bui satonga manang sasabula alai ikogok jala mir nasa ate-atem lapatan na pasahaton nasa pamikirion ni jolma pakilalaon jala na iko debatado na manata jala ipe asa tolhas na ni halomohon ni debata nasa roham lapatan na pasahat to saluhut hagyo tu debata asa saluhut na adong di bagasan hadiron ni jolma gabe dalan patol hasol romo ni rohani debata nasa pikiranmu lapatan na pikiran na marharwas ya debata ikut dipakai lahu mamikirhon nasa nani halomohon ni debata dang holan mamikirhon nani halomohon ni diri sendiri nasa saluhu hagugomu lapatan na mula-ulaon sian nasa gugo lahu padirgakon aha nah ini debata jala pasidikon naso di halomohon debata sendiri dang boy telpang maka holongi debata doh maka holongi donga jolma lamar haporsiaon jala lamar lasni roha do jolma mulubui maka holongi debata doh maka holongi donga na jolma jala dakia di halomohon debata holan ibana di holongi jolma jala di hasogokon donga na jolma alai ati pe maribar ugamana maribar horongna maribar duana nang margana ikod diha holongi do salhuna ima sakak ni debata jala ima na ikod di pausa debata sendiri di tongos debata do anak nana sasadai lahu mangodoson asa lam marlapatan na maka holongi debata ikod diha holongi do donganna jolma maka holongi debata dohok dongan na jolma ikut dipataridahon sian nasaroha sian nasato di pikiran nang hagugon ima nah ini rim ni Yesus sendiri sayang gia ma lam ta holongi debata nang dongat ta jolma sian nasa rohata sian nasa ati-ateta sian nasa pikirata nang sian nasa hagugota Tuhan ma masu-masu. Amin.